posachedwa tikupasirani zimene wayankhula Abiti, Manice, William, Dawood. Ameneyi ndi mzimayi amene amagwirizana ndi malemu Saulos Klaus Chilima. Ameneyi ndi die hard wa chipani cha UTM, ndipo lero wabwera ndi kusambaza vice president aziko lino Yako. Taonelani mene Abiti ayankhulira ma statement awo. Nawo tapange Google hayi ndithu mukuopa mukuchita mantha mwaona. Now tipite ndimafuna sochina ndifuna ndayankha ausi angazajaire nda vice president ndi ayankha akunena kuti ineyo ndabwera pano pa galimoto ya boma ndendivala bwanji uniform. Okay, fine, ndipatseni chitsanzo. Uyu engineer Vitumbiko Vitumbiko uja mumamona akumavala masuti ndithu omukhala bwino akumavala masuti, koma kumene akumapitako akakapereka njinga pali kachithuzi ndithu kachadi ka MCP katambala wakudaulo whatever. Anthu amenewo wali kumenekowo anthu avala ma uniform endi zimene akukanena ku maujeni ku misonkhano yake akunena kuti ndivotereni ine as first vice president wa chipani cha Malawi Congress Party chifukwa ndidzapanga zakuti za akupangitsa nsonga ngakhale wavala suti. Ndiliti abwana wali moyo ausi anapangitsa konsonkhano kupita ku constituency kwawo kumulanje apo iyayi kuja akuti afuna kuyima kuja iwaja anapita kuchilimba atavala civilian aliyense pamene pavala civilian slogan ya chipani olo osanena china chilichonse cha UTM olo. Now inuyo mukuti ndinu vice president wa chipani at that time simunapange china chilichonse cha chipani. Bwana amwalira muti ineyo mufune musafune ndine mtsogoleri wa UTM kuyambira liti? Bwanji zonsezi simmachita zonsezi nthawi yonseyi. Anzanu amene ali nduna galimoto zomwezo achina chimwendo achina nkaka achina ndani amapita kuma constituency yawo ndi nduna akupita pa galimoto ya boma fuelo wa boma wa anthu wa inuyo kaya misonkho yanu icho, koma akukapangitsa misonkhano ya chipani. Inuyo bwanji nthawi manager simmapangitsa misonkhano ya chipani. Lero mukuti ndikugwira ntchito andituma mukutenga anthu kwaveka ma t-shirt a UTM kukatenga cha mumbayani mmochanchani kuchiroonekera kuti awa wapasa ma 2000. Of course masiku ano anthu alandira 2000 simwasaukitsa boma lanulira asaukitsa anthu alibe drama 2000 ende kuti akagula paketi ya nchere ngati ungakwane. I don't even know kuti paketi ya nchere yo masiku ano ili pati ili drama zingati nanga tine kuti paketi ya sugar 2000 mkati mwavala t-shirt kashati pamwamba po chiroonekera kuti t-shirt ya nyuwani angovala cha pamwamba angwapatsa kumene. Nde izizi zomane akuti olomutani ine ndikugwira ntchito mwakuti ife zimene zozositi kulola inu tionana nanu endiso inuyo munthu ngati mtsogoleri wa chipani olo vice president wa chipani nthawi imeneyoyo ndiliti mmapanga misonkhano yoti okay ndipangitse msonkhano kaya ndipange chakuti at least chosonyeza ku chipani kuti mukupanga zinthu ku chipani ndi chani? Amwalira bwana last week yo munali ndi meeting Central Executive Committee munathawa simunapangitse meeting mmadikira kuti akakuthamangitsani mupite ku court mukane kuti yayi ine sangaitanitse meeting popanda ine chifukwa ndine president wa UTM papepala inde ndinu president wa UTM. Now anthu ena ake akunena kuti usakugwira ntchito zimene zizi anthu inu simachedwa iwala dausuja sana name chakwera anabwera
public udzanena kuti ndatuma vice president kuti atatu kunena malemu bwana zoma ndivuta so bwanji pamene kumati malemu ananena kuti ndatumawa kuti apangeza ma reform mwakuti zonse tinamva zimene akuchita usi ndizo mwe zijatu ma reform aja nzanu ucha munamukaniza kuti apange mu ashaina lero too late mwaona kuti anthu ayamba ukudani mwalephera mumatenga usi mukuti akapange ma reform ake so ogula chinangwa chokukuta osagula ntedza bwaji naoso chinangwa chokukuta pepani mundikuukire basi akuda kupanga ma reform mukagula chinangwa chokukuta now zimene akupanga zija kupita ku office 7 am ma office saudi kandi kuchipata chani you have to be there 7 o'clock it's fine ndizoonadi anthu ambiri amboma mmazorowera kupita kunchito 8:30 9:30 ngakhala achakwera ananena kuti ndikadzalowa mboma anthu azidzapita 8:30 mwina akutsatira zimenezozo nangasalowa mboma mdzakakhala president anthu azidzabwera 8:30 mwina anthu akupanga zimenezo simunapanga promise kuti azidzapita 8:30 now zimene zija kuti zitheke kuti mumulondole wina aliyense mudzijambulitsa pamene paja ma video amunadali kuti bwanji mwachedwa ndi mwana amalira chani mwana wa 2 months amalira come on please zimene zijazo kuti zitheke anthu adzibwera mmamawa mmene tikufunira kuti patient wapita kuchipatala ifwa patient ito alibe nthawi ina iliyonse patient akhoza kupita kuchipatala 2 am 7 am kachani ndiye nkuona kumakhala mashifiti ka 12 hours or 8 hours 7 am to 7:30 pm musinthana abwera manesi o ma doctors odzagwira ntchito now ngati mukufuna anthu kuti adzibwera mmamawa agulireni clock-in machine zochipa kunja kumene mumapita mumanama kuti ndikupita ujema na andiyitana akuti nkatenge ndalama takapemphani ma clock-in machine anthu akafika bachi apange clock-in muone wabwera 8:30 mumuchotsera mudzilondola nde ma reform aja amanena Saulos aja amenewo koma mukugundika mukafusa anthu ndino amunano ali kuti no mwanayo amalira chani 2 months mwana amalira chani bwanji mwachedwa no apangireni clock-in ka misonkho ndrama mumatolera misonkho mukumaba ija kumakamangira zima mansioni kupanga business mwalemera ndinu mabillionaire ndizi mumatenga mumagawa ndrama kuti akusankheni pampando mamiliyoni manyuzi taona 70 chakuti miliyoni munthu kuononga kuapanga bribe imene ija ndi bribe mukuapanga bribe anthu kuti akakuvotereni ku convention ndrama zimezozo ni misonkho ya anthu imene mukumaba ija tatengani ndrama zimezozo takagulani ma clock-in machine anthu akhale accountable akapanga clock-in mudziwa kuti uyu wachedwa ka 10 mukhazikitsa ndondomeko nde malifomuwo munthu akachedwa ka 10 disciplinary committee apite kenako mumpatsa warning anthu mpaka adzamba kuzolowera ine ndakuwuzani kuti by 6:30 at least ndimakhala ndafika kunchito ndikachedwa 7:15 ndimayamba 7 o'clock assignment yanga ndiione patient uyu ali ndizi chani mwakuti ma orders ndioneretu chani akamabwera ena osinthana ndimakhala kuti ndafika kale chifukwa ndimapanga clock-in musanenesa kuti ndizakunja zimenezo si zimenezo sizakunja ma reforms aja amanena Saulos aja ndi amene wawa lero magundika mukumtuma usi kapanga ichi no too late
It's too late. Mwaononga kale zinthu. Anthu sakukufunani munapanga promise kuti mudzakonza zinthu DPP ndi okuba DPP anatera simunanene kunena kuti tikadzalwa ifeyo mboma tidzalemerekaye tidzagule zinthu manyumba chani mwakuti kenako temu inayo nde kenako no tidzidzapanga no simunanene zimenezo. China ndikambenoza uku kwathu ku UTM lero mwina mwaona kalenso tawalandira Dr. Kabambe nde kuli anthu kuku akuti akutuma anthu koma abale inu akuti ma concerned citizen a UTM awaveka ma t-shirt masiku akubwera awaveka ma t-shirt apita pa TV pa radio pa chani akanene kuti iyayi chipani chathu chikupita ku DPP akubwera udzatibera chipani. Kabambe wabwera kuti adzachitenge chipani ku DPP. Akulu asakunamizeni amene amafuna kuba chipani amene akufuna kuba chipani nda MCP through usi nda amene akufuna kuba chipani chifukwa nthawi yonse isamapanga za chipani lero ali kumene kwa wayamba upanga za UTM. It's common sense. Sizofunikaso kupita ku skulu kukawerenga zimabuku zikulu no. Amene akufuna kutipititsa ifeyo ku ng'anjo ya moto ndi usi. Nde Kabambe sakubwera kudzatenga upresident. Ife kwathu kusiti mango pereka ma upresident. No. That guy is very intelligent. Ali ndi integrity. Koopsa, so I don't care what you say. Kwathu kuli democracy. Abwera tialandira. Tawalandiraso ni manja 50 million. Abwera apita kukapikisana nawo pampando wa president. Akakawina tialandira. Singati MCP third term chakwera. Zongo patsana kuti uyu zonse zimene muti akagwirizane tigwirizana nazo zachikale zija. Aliyense akubwera ku UTM mufuna upresident okay. Palibe amene akupereka upresident kwa Dr. Kabambe asakunamizeni. Dr. Kabambe sangapange zimenezo si munthu otelo akuidziwa democracy mene makalira. Amene wawa Kabambe na amene anamuzunza SKC inu mabodza anu pena pake mudzichita nawo manyazi. Kabambe anabwera ku DPP 2020 ali kale kozuzidwa ku Saulosi. Nde munena bwanji kuti Kabambe nda amene anamuzuza amene amuzuza kwambiri bwana aja mpaka kulowa manda ndi ndani? Zimene zonse zofunika mwana simunaone video ya mzimayi wa misala kumuyang'ana Saulosi kugona pamepo uyamba kulira. Sizofunika nzeru izizi kuti munthu wina akapite ku school. Tikumudziwa tikwadziwa anthu amene anamuzunza Saulosi. Musaname kuti chipani chikupita ku DPP. No. Now, akuti akufuna adzanene kuti chipani chikupita ku DPP situfuna munthu obwera. Iko inu. Zinazo ndezamba kale pa Facebook. Munthu obwera chancha now. Zomwe zija za dausi zija isachedwa kuyiwala. Tiyambire nthawi yangwazi. Chipani cha Malawi Congress Party. Party. Founder wake anali ndani. Ngati muna mmawerenga ifaena mmango khalira yomweyo mulandire 2000 kwa awa mupite pa Facebook mukajiye 2000 basi pamwezi so 2000. Malawi Congress Party founder wake anali Walton Chirwa. Angwaza anabwera kumene analiko kaya ku South Africa kaya ku Ghana kaya kumeneko kumene akaenda wapasi kuja masiku angati kaya kunali kuno anabwera kumalawi kudzakhala prime minister koma founder Walton Chirwa. Ndeuti mwina Walton Chirwa anaona kuti you know what ndapanga find chipani ichichi koma iweyo chiyendetse mmene anagwirizanirana zawozo
situdzota anagwirizana zotani. Kazi yanu ija munthu uja mwayamba kunzuza mpaka kumanga mpaka kutani matumazi mai chigawenga otoni chirwa chigawenga inu amene ajana ya DPP tachoka pamenepo chifukwa simuchedwa kuiwa tachoka pamenepo kwabwera ma pressure groups ma pressure group achinaona boka mlepo kaluwa ali ku South Africa radio kaya mati radio chani manager ifeti makhala cheru chonchi wina tamwika panja kusuzumira kuti MCP iti vera nkhanza zake zinali zimene zijazo achina chakufa chihana bambo ake a Enoch amene achenda amene analimba mtima ndi utsogoleri wa MCP kuti no underground ife nkumamvera kenako achina Bakiri Muluzi achina Brown Mpinganjira achina James Makhumula nkupanga chipani cha UDF panali ena ake amene anayambitsa Abakiri akhala zaka 10 anapanga chani anakantenga kwasi achina Aleke Panda achina Makhumulawo achina Brown Mpinga ose anga ntafu ose aja mizimu yawo iwuseni mumtendere kwasi ose aja nkukatenga munthu ku private sector chifukwa yamba atu mbingo anali wa business anali ma minibus ndana yambitsa chipani chake chija anayambitsa chipani chija kaya anali ndi anthu atatu uyu zikhale anali momo anali mu chipani chimene chija cha bingu chija mpaka na uyo kukantenga munthu kumpangitsa paredi kumupangira kujen campaign anabwera bingu wakupanja achoka pamenepo abingu anapanga anakaita na achimwene awo ku America anali aphunzitsa ku university professor ku university bwera kunoti tsapange ndale nkuyamba kwa apanga groom bwera titsapange ndale apanga chonchija APM anapita ku private sector akuti ya ndifuna vice president iwe tabwera kuno kukatenga bwana Saulos kubwera ku DPP abwera ku DPP kachiwirika second term aliyai ine ndipita ku UDF ndikatenge vice from UDF kenako bwana Saulos akuti okay ineyo ndipita ndikatenge usi whatever anakatenga ye uja wokudya zake alibe mlandu cha bwanji fesiti maukira kuti bwana mutitengera umeneko chipana atilanda ngakhale panopodi akulandadi bwanji siti mayankhula zimene zozo kuti bwanji mukantenga iye of course ineyo ninadana nazo ineyo mnayamba mwandiona ndikulemba za usi ndili ku UTM bwana ali moyo mnayamba mwandiona ndikulemba za usi ai inetu tina crashana ndi bwana jo ndikuti are you serious ati nimati ndisankena ndikuti wosewa achina Matthews ntumbuka ndanda no Matthews is a Catholic nde anthu akanaukira kuti mwaona paja yanu ichi akuona ngati dziko lino la Katolika chani ndinadana nazo ndili wait what ndipo ndikadana nazo ndichione now tapanga ujenija zisankho zija achakwera anakatenga nda anali ndi presidential ujen vice president wao Malemu Mia anakatenga Saulos bwanji nthawi manager simmanena kuti mutipititsa ku UTM bwa ngakhale feti na adana nazo tinanena kuti ukuku anthu awanda ankhanza and it was true zinadziwikadi kuti ndino anthu ankhanza ndizoonadi ndelelo Dr. Kabambe akujoina mukana kuti yayi afuna apite ku DPP chipanicho afuna utilanda chancha mukutuma anthu inuyo mufuna ife tilephere UTM tilephere osangonyadira bwa
osangonyadira kuti ya munyadire kaya ndiponso Saulosi amene munkakantenga anachokera kuti mesa anachokera ku DPP konko so no mati inu tamapanganiza third term yanuyo achakwera third term paja muti servant leadership kaya munthu ukapanga third term anzano akakanika amatula pasi udindo achina Biden nokha munanena achakwera ananena kuti ndikangokanika ndidzatula pasi udindo within 2 years pano chaka chachifolo tinene mopa mulungu zinthu kumalawi sizikuyenda anthu asauka koopsa ndipo anthu akuvutika imeneyo ikhale cyber crime ndizodama kuti anthu sakuvutika ndizoona zeni kuti anthu akutani anthu akuvutika nde musamanamize anthu iyayi kunena kuti tadikirani kai ndifuna ndione zina zake hapa now DPP anthu inuyo mukalowa mboma mmachita zinthu zosokonekera ko basi DPP atakantenga Saulosi chimodzimodzi mmene amapangira IMCP osamugwiritsa ntchito enda president achakwera ananena kuti DPP samamugwiritsa ntchito vice president inu munamugwiritsa koyambirira Dr. Chilimanda ayi munapanga masiku anga anthu okuzunguliraniwa awa nanunso kumveranso iya zimezi musaonjeze soyi musaonjeze zimezi munabwera poyera kulibe alliance chanchani munabwera poyera ineyo andisankha anthuwo ndipita ndikapanga nzanu alipo mpaja inu osapanga ujeni kuti amamva bwanji munthu uyu ndikuyankhula zimezi zali pompa nde musatinamize kunena kuti iyayi chipani chanucho nde chabwino Dr. Akabambe akabwera nde kuti apita atitenga kupita nafe ku DPP no it doesn't work like that ndipaso naiwa fundo yofunikira kwambiri inu nomwe inu ya MCP munasi achina Tempo achina ndani achina nani uyo machaka kupita kukatenga mbusa kupita kukatenga munthu wapanja nde nkhani yoti akutenga munthu wapanjayi musayambe iya inu nde makolo okatenga anthu apanja munakatenga mbusa reverend or whatever you call him munasiya wonse anthu kwasiya nde lero zisaipe ifwa choti anzanu akatenga munthu wina wake ndi mmetu uneneramo kunena kuti sitinanene kuti mmene tikukatenga iwomo olomene ajoyinamo upresident tengani zikomo kwambiri tilibe president ife kunoko inuyo ndi no ife situpanga zimenezo enda Akabambe oso sakupanga zimenezo abwera adzajoyina ajoyina afuna kuti akaime nawo ku convention akayima akakawina ife tayari inu simukuona pamene ife tikasangala kuti apapano president itapata ife what we need tufuna munthu better than Chakwera kuti adzasintheko zinthu zina zake at least zizakhaleko betere tufuna munthu better than Chakwera nde anthu akamati joyina tidziona mmene momo kuti koda awa atapikisana pamene kaya wina wake apezeka waku UTM konko afuna upikisana tidzapanga judge ndi anthufe kuti koda awawa ifasi tufuna ife mtsogoleri wa Chipani tufuna mtsogoleri wa dziko pali kusiyana nde mukamapanga zanuzo mudzikumbukira unena kuti nafeso tinapanga chimodzimodzi musatitonze iyayi osatitonza iyayi ifeyo anthu abwera ajoyina ndipo tidzisangalala tidzivinaso kwasa daily tidzivina kwasa nde musapange zinthu zozikonda paja ndino anthu ozikonda ndikale mwamvetsa
abwana Saulosi anali ndi kuthekera endi aliyesa amachita kuona kuti munthu uyuyu akufuna dzikoli at least litapita pena pake koma munamutchingira kuchokera ku DPP kumutchingira munthu kubwera MCP kumutchingira munthu anthu kumati chifukwa chani kumusumira milandu yo ndiyo evidence kulibe wakuba evidence ili kuti bweretsana evidence hayi nditu mpaka munthu akalowa m'manda kumulanda idzi lero mukati yayi tipereka nduna kwa nduna 12 mubwere kutiko kuti kumidima hayi palibe amene angapite kumidima iyayi amene afuna kupita kumidima apite yekha asatenge maujeni iyayi. Now ausi akumapita pa msonkhano ineyo anandisankha ineyo nde mwakuti anzanutu achilima samapita pa msonkhano akakhala ma problems nkuyamba kulengezetsa ineyo mufune musafune ndine vice president ndine mtsogoleri wa UTM nde musapange chakuti no kulineki kuli Central Executive Committee mesa ni muli Central Executive Committee ausi ija mukumaithawa ija mesa muli kumene koko bwanji osaitana anthuwa Central Executive poteropo kaya mufuna muphatikiza ndi neki mwatenga nkupanga sort out my issues akulu ineyo sindinkapangisa misonkhano ifaja chakuti panopo bwana aja atisiya tikonze Chipani mwapanga zimenezo mwapanga simunapange hayi mukuti ine vice president ine basi kumakakhala pasi kumakadya chinangwa chokukuta osaitana anthuwa mkuchipinda munayamba mwaona achakwera kubwera pa podium nkumadza panga zimene mupanga inuzo kusonyeza kuti simupanga za UTM mupanga za ukuku kumidima ndimene ayakulira